nan e Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai. Anhte Lu ga ginwang, ganghkau hku na mungga hpe e, dai ni aten kadun mi hta e anhte bai jawm n-gun la lu na matu, Chyum daw hpe e, Luka laika daw kaba 2, kaji 10, 11, 12, Chyum daw kaw e mahta rai nna, anhte n-gun la lu na matu rai nga ai. Ga baw hku na gaw, yawng a matu kabu gara lam ngu ai ga baw kaw e anhte jawm n-gun la ga. Chyum daw hpe e shawng nnan hti mayu ai re. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 2, kaji 10, 11, 12 hpe e shawng nnan hti mayu nngai law. Dai majaw lamu kasa gaw, hkum hkrit myit yu mu, masha nlang a matu nachying kabu gara mai ai shiga, ngai nanhte kaw gun sa ring ngai. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e, nanhte a matu shangai wa sai, nanhte a matu kumla ndai rai na ra ai. Ma chyangai langai mi nbat hte kayawp nna, ushat wakang hta kaleng taw nga ai gaw, nanhte mu na marin dai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Dai ni, Hkristan mungkan, mungdan, nawku hpung ni hta e anhte ahkyak ai poi ni hpe e shaning shagu ngu na wa, December shata hta e ladat amyu myu hku nna, Madu Yesu Hkristu shangai wa ai poi hpe anhte galaw nga ga ai re. Madu Yesu Hkristu gaw htani htana prat dingsa e asak hkrung grin nga ai wa rai nga ai. Anhte Hkristan ni yawng gaw shi a shangai nhtoi Hkrismat poi hpe e galaw shajang nga ga ai re. Tsawra ai nu wa ni e, anhte ga baw lahkawng hku na, ga baw kasha lahkawng hku na anhte myit yu lu na matu, shawng nnan e, na a matu shangai wa sai, ngu ai hpe e anhte yu ai shaloi gaw, Hkrismat a lachyum hpe e anhte kadun ai hku na yu ai shaloi, Karai Kasang a Kasha, Madu Yesu Hkristu gaw yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e hkye la na matu, shinggyim hkumhkrang dagraw let, ndai dinghta mungkan ga ntsa hta e shangai wa sai, ngu ai lam hpe e mu lu nga ai re. Matut na rai timung, myihtoi ni tsun ai ga hpe e timung, anhte yu ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e hkye la na matu, Madu Yesu Hkristu gaw hkawn sek Mari kaw na shangai wa ai lam, shi a mying hpe e Emanuela, de a lachyum gaw, Karai Kasang gaw anhte hte rau anga nga ai, ngu ai lam hpe Esaia laika daw kaba 7, kaji 14, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 1 kaji 22 kaw na 23 hta e yu ai shaloi anhte mu lu nga ga ai re. Matut na rai timung, Esaia laika daw kaba 9 kaji 5 hta rai timung, hkawn sek kaw na shangai wa ai ndai shadang sha a mying hpe e, mauhpa wa, hpaji daw ai wa, daru magam garai wa, htani htana kawa, ngwipyaw Madu, ngu na shamying ai hpe e anhte mu lu nga ai. Madu Yesu Hkristu a ahtik labau hpe e rai timung, anhte matut na yu mat wa ai shaloi gaw, Karai Kasang gaw shi tsawra ai shinggyim masha ni hpe e hkye hkrang la ai magam amu hpe shi lata hta e grau nna, dai ni, ndai aru arat hpe e shi shabyin ya nga ai ngu ai hta e, Abraham, Isak, Yaku ni a aru arat kaw na anhte mu lu nga ai. Mahte laika daw kaba 1 kaji 1 kaw na 17, ndai hta e yu ai shaloi anhte mu lu nga ga ai re. Hkristu shangai wa ra ai lam gaw, hpa majaw shangai wa ra nga ta, ngu ai shaloi e, Madu Yesu a lam hpe e lamu kasa ni ndau shana ai hta e, Israela a ndai Meshiya ngu na tsun ai hta sha n-ga, Mahte laika daw kaba 2 kaji 11 myit sha i nhpaw kaw hti mat wa sai hta e, anhte mu lu nga ga ai. Ndai Israela amyu masha ni a labau hpe e anhte yu dat ai shaloi gaw, Karai Kasang lata la ai amyu ngu ai hpe e anhte mu lu nga ga ai re. Rai timung, ndai amyu masha ni gaw, Karai Kasang hta e kamhpa manoi manat na malai, myi hte mu lu ai, ndai n-gun ja ai htingbu hkawhkam ni hpe she grau nna kamhpa manoi manat wa ai shaloi gaw, ndai labau hta e timung, anhte yu shaloi shanhte matsan mayan rai na, bawng dung hkrum ai lam ni, shanhte hta e myit kaji karen re lam ni byin wa sai, ngu ai hpe mu mada lu ai. I rai jang e, Karai Kasang gaw shi a amyu masha ni hpe e hkye la na lam chyinghka kaba langai mi hpe e lajang ya ai lam mung rai nga ai. Madu Yesu Hkristu shangai wa ai lam hpe e anhte ndai hku na mu mada lu nga ai re. Yuda mung na ndai Betlehem mare ushat wa kang hta e shangai wa sai, ngu ai shingteng amying hpe e Emanuela ngu nna tsun ai lam ndai ni mung anhte mungga hta e adan aleng rai na anhte mu lu nga ga ai. Ngwipyaw ai Hkristu shangai wa ai aten hpe e anhte htaw lai wa sai, 2022 ning jan de hpring mat wa sai i, jan de she anhte rai mat wa sai. Yuda mung bum alang hkaraw nhkrem shara ni hta e sagu rem ai ni hpe e grau nna gaw, ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa na lam hpe e Karai Kasang a lamu kasa ni gaw grau nna i nachying kabu gara mai ai shiga hpe e shanhte na lu sai, ngu ai hpe e anhte Mahte 2:10 mi sha anhte hti lai wa sai ndai Chyum daw kaw e anhte mu lu nga ga ai. Dai ten hta e ndai Kehta hkawhkam Augustu kaw na rai timung, mungkan ting hpe e ndai yuptung jahpan la na matu mungga pru wa ai majaw gaw, mying jahpan shalawm na matu langai hte langai tinang a mare buga de e wa shajang ai aten mung rai nga re majaw, masha grai law na re i rai jang e, masha hpan mung grai hkum na re. Hpa majaw ndai daram law ai masha ni kabu gara shiga hpe e shanhte n na lu ai sha, matsan mayan, anya tara e sagu rem ai ni shawng na na lu ai gaw, mauhpa hte e anhte sumru yu na lam rai nga ma li ai. Ndai sagu rem ai ni gaw masha myi hku na yu yang, shanhte matsan mayan rai nga ai, sutgan mung shanhte n su ai, arawng aya shanhte hta hpa mung n lu ai ngu ai hpe e mu lu ai. Rai timung, ndai sagu rem ai ni gaw, shanhte gaw i tinang a madu a sagu hpe e hkungga lara sadi dung let, shanhte gaw yu rem nga ai. Bungli hpe e shanhte atsawm sha kangka ai hku na galaw ai ni rai nga ma ai. Bai na, ndai sagu rem ai ni gaw, shanhte gaw shagrit shanyam ai myit masin rawng ai ni mung rai nga ma ai re. Matut na, ndai sagu rem ai ni gaw, shanhte gaw ma kaji zawn re i, shanhte a myit masin ni grai hpraw san ai hpe e chye lu ai. Ndai zawn myit masin hpraw san nna i Karai Kasang a ndai myihtoi ni rai timung, grau nna htawn tsun ai lam ni hpe e, mungkan masha ni hpe e hkye la na matu, Meshiya ngu ai wa du sa wa na hpe e, myit mada ala nga ai ni a matu, Karai Kasang a mungdan chyinghka galoi rai timung, hpaw ya nga ai, ngu ai hpe e mu lu nga ai. Dai ni Hkristu shangai wa ai lam gaw, yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e kabu gara lam hpe e jaw ya na matu rai nga ai. Yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e hkye la na matu mung rai nga ai re. Matut na i yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e htani htana asak lu la na matu mung rai nga ai. Yawhan daw kaba 3 kaji 16, 17 ndai ni hta e anhte mu lu nga ai. Matut na i yubak lu ai shinggyim masha ni hpe e ngwipyaw lam hpe e hkam la lu na matu mung rai nga ai. Matut na yubak lu ai shinggyim masha ni Karai Kasang a tsawra myit hpe e grau nna chye na wa lu na matu rai nga ai, ngu ai lam ni hpe e mu mada lu ai. Matut na ga baw lahkawng hku na bai anhte yu ai shaloi gaw, nachying kabu gara mai ai shiga. Dai ni anhte mungkan hta e, Nawku htung shagu hta gaw mai kaja ai lam ni law law hpe e sharin ya nga ai re. Rai timung, yubak lu ai mungkan masha ni gaw, dai mai kaja ai lam ni hpe e hkan shadik nga lu na matu n loi nga ai, lawt lu na lam, hkye la na lam hpe e ndai kaga lam hku na gaw n mai lu nga ai i, ndai zawn, hkye la na lam n hku ai mungkan masha ni a matu, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe e mungkan ga de e shangun dat nna, hkye la ai lam hpaw ya sai re, ngu ai hpe e, Yawhan daw kaba 3 kaji 16 hta e tsun da ai lam hpe anhte mu mada lu nga ai. Anhte ni yawng gaw i, dai ni nachying kabu gara mai ai shiga ai ni hpe e anhte na lu nga ga ai. Ndai lam ni hpe e, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hpang de e timung, lai wa sai ten ni hpe anhte yu ai shaloi gaw, gri magra n chye n chyang re amyu ni anhte rai nga ai. Karai Kasang a chyeju marang e sha, dai ni anhte hkye hkrang la ai lam hpe e hkam la lu ai lam chyinghka hpe mung, anhte Karai Kasang anhte hpe e jaw ya ai ndai gaw, chyeju san san sha rai nga ai lam ni hpe e mu lu ai hku re. Dai ni anhte a mungdan ginra ni hta e shinggyim shara n lu ai, tinang a lamu ga, tinang a dum nta sutgan yam nga ni hpe e ginlut kau rai nna, jam jau jam hkaw asak sum mat ai ni law law, kanu kawa kashu kasha ni, yawn hkyen myi prwi yawn madai nsen ni gaw, dai ni anhte a buga ginra ni hta e pri rai nga sai hpe e timung, myit dum lu ai. Ndai zawn, maru mayak ni gaw, tinggyeng arawng aya, tinang a akyu sha tam ai, ndai Herod hkawhkam Hparao zawn re mung up du agyi salang ni a majaw, dai ni anhte a buga ginra ni ndai zawn, maroi nni masin nsi chyip mak re, myit mada shara n lu ai zawn rai na, galoi mi she, galoi mi she lawt lu na, ngu ai hpe anhte myit mada nga ai ni hkrai rai nga ai. Dai ni anhte ni kamhpa shara hpe e tam nga ai ni rai nga ga ai re. Dai ni anhte a matu myit mada shara hte e ngwipyaw lam hpe e jaw ya nga ai, kabu gara lam hpe e jaw ya ai, Meshiya hpe anhte nan kabu gara lu ai zawn, anhte makau grup yin hte rai timung, matut na bai htawn shalai ra nga ga ai re. Madu Yesu Hkristu gaw, shi gaw up hkang na matu sha n rai nga ai, htani htana asak hpe rai timung, jaw ya na matu, anhte ni yawng hpe e kabu gara lam hpe e jaw ya ai wa mung rai nga ai re. Dai ni anhte kamsham nga ai hkum ngau shagu hte rai timung, sagu rem ai ni zawn, kabu gara shiga lam ni hpe e anhte bai tsun kajai chye lu ai ni rai ra ai hte maren, Karai Kasang hpe e shakawn kungdawn ai hte, ndai Hkrismat a ngwipyaw madu hta e anhte gaw grau nna myit masin hpe e timung, anhte shangai shara jaw let, 2022 ngu ai shaning hpe e anhte myit dat yu ai shaloi gaw, ngwipyaw ai lam ni, kabu gara ai lam ni nga ai zawn, ru yak jam jau hkrum let, lai di ai ni mung, anhte nga nga ai re. Ndai zawn, maru mayak lam, ngwi ai pyaw ai lam ni mahkra hpe e anhte lai di rai nna, matut na 2023 ngu ai shaning ningnan de e, anhte kabu gara let, chyeju hte hpring ai sak hkrung lam hte, matut na anhte Hkristu hta myu hte mungdan hpe e anhte matut na gaw gap sa wa ga law, ngu na Karai Kasang a mungga hpe e ndai hte mi tsun let hpungdim dat ai law. ga.